Wel, mae'n fis Ionawr, dyn ni yng nghanol Gaea, a ffrin iawn i'r oriau o Goleuni. Mae oriau'r tywyllwch yn hir iawn, felly mae'n briodol iawn ein bod ni'n sôn am oleuni yma heddi. Mae goleuni yn beth pwysig iawn mewn bywyd. Os nad oes na oleuni, dyn ni ddim yn gallu gweld y ffordd yn glir o'n hamgylch ni. Ac os ni'n mynd ar goll, ni'n mynd yn disorientated iawn ac ni'n ffili gweld y ffordd ymlaen. Felly mae goleuni yn beth pwysig iawn mewn bywyd. Ac yn digwydd bod mae goleuni yn thema sydd yn rhedeg fel llunyn arian drwy'r Beibl hefyd. O benod cynta llyfr Genesis, sef llyfr cynta'r Beibl, hyd at lyfr Datguddiad, sef llyfr ola'r Beibl. Felly, pa adnod o'n ni'n mynd i ddewis i sôn am oleuni gan bod gymaint o adnodau yn sôn am y thema? Wel, wi wedi dewis adnod o Efengyl Mathew. Adnod sydd yn rhan o bregaeth enwog iawn gan Iesu Grist. Y bregaeth ar y mynydd i ni'n galw'r bregaeth. A dyma'r adnod. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi hadeiladu ar ben bryn. A does neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlen. Na, dych chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylai'ch golau chi ddisgleirio, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau da dych chi'n ei gwneud. Dyna'r geiriau sydd gyda ni yn Bible.net. Mae yna sawl fersiwn gyda ni wrth gwrs o'r Beibl Cymraeg. A'r geiriau yn y Beibl Cymraeg newydd yw chwi yw goleuni'r byd. Chi ydy'r golau sydd yn y byd a chwi yw goleuni'r byd. Digwydd bod ni yma heddi yn amgueddfa Abergwili ac yma mae yna gopi o Testament William Salisbury sydd yn mynd nôl i'r flwyddyn 1567. Ond pa fersiwn bynnag o'r Beibl, neu pa gyfieithiad bynnag i ni'n defnyddio, yr un yw'r neges, a'r un yw'r her i ni hefyd. A'r her mae Iesu'n gosod i ni fan hyn yw i fod yn oleuadau neu'n oleuni yn y byd. Nawr ten, siarad a'i ddisgyblion oedd Iesu'n gwneud fan hyn yn ystod i bregaeth, a dyna chi deyrnged rhagorol ynddo fe i rhoi i'w ddisgyblion. Fe alwodd Iesu ddisgyblion yn halen y ddeiar ac yn oleuni'r byd. A fedra i fyth meddwl am gwell deyrnged iddyn nhw, i fod yn oleuni yn y byd, i bylydru goleuni Crist. Iesu yw goleuni'r byd, wrth gwrs. Iesu sydd wedi dod i'n byd ni, i ni newydd ddathlu'r Nadolig, ac wrth gwrs mae yna sôn gan y proffwyd Eseia yn yr Hen Testament am fobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch i bod nhw wedi gweld goleuni mawr. Mae'r proffwyd yn edrych mlaen at weld genedigaeth Iesu Grist. Oherwydd mae Iesu yw'r goleuni sy'n mynd i ddod i oleio'r byd. A mae'n byd ni heddi, mae yna bocedi o dywyllwch yn ei byd ni heddi'n does e. Wrth i ni syllu ar ein setiau teledu, wrth i ni weld y newyddion neu wrth i ni edrych ar ein sgriniau neu'n darllen ein papurau dyddiol, i ni'n gweld bod yna dipyn o dywyllwch i gael heddi yn ein byd ni. Mae yna ardaloedd yn ein byd ni lle mae yna ryfela, lle mae yna ormes, lle mae yna drais, lle mae yna anghyfiawnder. A mae'r holl bethau hyn yn taflu tywyllwch mawr i galonnau pobl yn ein byd ni. Ond mae yna enghreifftiau eraill hefyd o bobl sydd ar ryw dywyllwch yn cymylu calonnau nhw. Falle bod nhw wedi bod trwy ryw brofiad, ryw brofedigaeth, neu wedi cael ryw siom, neu'n teimlo bod nhw wedi methu, ac yn teimlo bod yna ryw dywyllwch yn eu hamgylch hynny nhw, ac yn cymylu i bywyd nhw. Dyna'r her mae Iesu'n gosod i ni heddi, yw i fod yn oleuadau yn y byd, mwyn pylydru i oleuni gwaredwr y byd, i'r corneli tywyll hynny yn y byd. Y corneli tywyll ym mywydau bobl ac anghalonnau bobl. Dyna'r her, ond dyna'n braint ni hefyd.